Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дауэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Щӏыгумрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ программэр. Хьэбэз районым и мэкъумэшым щыхъыбархэр. Ди дауэгъухэм зэрыфщӏэжщи, Къэрэшей-Шэрджэсым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ и министерствэм гъатхэ губгъуэ лэжьыгъэхэр ирамыгъажьэ щӏыкӏэ республикэм дэтхэнэ ӏуэху щызэфӏахри къыздагъэлъагъуэ штаб къызэгъэпэщыным теухуа унафэм ӏэпэ щӏадзат икӏи а унафэм ипкъ иткӏэ Хьэбэз район муниципальнэ къэхъугъуэм деж зэӏущӏи щекӏуэкӏыжащ. Илъэс бжыгъэ гуэркӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, ди республикэм ит хъызмэтхэм щыгъэтыжауэ зэрыкъэралу я хозяйствэхэр зэхъуэкӏыныгъэ ирагъэкӏуэкӏауэ щытам пигъэтӏысыкӏат. Апщыгъуэм ди мэкъумэшыр дэхуэхыпами, къэралым дежкӏэ къикӏыу зы гулъыти щыӏэххэтэкъым. Абы и зэранкӏэ хъызмэтхэм я лъэр щӏэхуурэ, зэгуэрым зи цӏэр фӏыкӏэ зыгъэӏуу щыта хозяйствэшхуэхэр зэхэкӏыжри, иныкъуэхэри хэкӏуэдэжыпащ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, илъэс бжыгъэкӏэ гугъуехь мымащӏэ пыщӏауэ къызэрагъэпэща колхозхэр, совхозхэр напэ зимыӏэхэм зэбгралъэфащ. Иужьым, зэманым зыкъыщридзэкӏыжым щыгъуэ, мэкъумэш лэжьыгъэншэу ӏуэхур зэрымыхъунур къащыгурыӏуэм, зи лъэ нэхъ къытена хъызмэтхэм къэралым защӏигъакъуэу иригъэжьэжащ. Икӏи, нобэкӏэ тегъэчынауэ жытӏэфынущ лъэбакъуэфӏхэр зэрачар, къэралым лъэпкъ программэ къыщрагъэжьахэр дэтхэнэ хэгъуэгуми пылъхьэншэу зэрызэфӏахыр. Мэкъумэшыщӏэхэмкӏэ дыӏэбэнщи, ахэми мыпхуэдэ гулъытэр зыхамыщӏэкӏэ къанэкъым, хъызмэтхэми хуэмурэ зыкъатыжын ирагъэжьащ. Иджы псоми къагуроӏуэ щӏыгум, лэжьыгъэм, ӏэщым нэхъ хъеррэ бэрэчэтрэ зэрыщымыӏэр. Адэкӏэ Хьэбэз районым деж ӏуэхур зэрекӏуэкӏым нэхъ щыгъуазэ зыхуэтщӏынщ. Къыхэдгъэщмэ, районым мэкъумэш хъызмэту итыр зэдэкӏэ фермерхэм яӏэщӏэлъщ, къызыхуэтыншэуи мэлажьэхэр. Къапщтэмэ, районым щӏыгуу гектар 203 тӏукӏэ щӏигъуу къегъэбыдэлӏащ. Абы щыщу къэкӏыгъэ зыхасэр гектар 121 щхьэдэхщ. Мыбы щыщу зы щӏы кӏапи лэжьыгъэ зыхамылъхьэу къагъанэкъым, къыджиӏащ Хьэбэз район мэкъумэш хъызмэтымкӏэ, дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпсыр хъумэнымкӏэ, щӏыгу зэхущытыкӏэхэмкӏэ отделым и унафэщӏым мы махуэхэм зыщыхуэдгъэзам. Илъэс бжыгъэ гуэркӏэ дызэӏэбэкӏыжмэ, мэкъумэшым и ӏуэхур зэрыщытар псоми фщӏэжу къыщӏэкӏынщ. Атӏэ иджы апхуэдэжкъым. Щӏыгум цӏыхухэм я гупэр хуагъэзэжащ. Сыт хуэдэ къэкӏыгъэ хамысами, мы гъэм зы гектари мывауэ гъатхэм къытхуагъэнакъым. Фермерхэм хуэгъэкӏуэтэныгъэу, программэу къежьэр зыӏэрагъэхьэри аращ апхуэдэ лъэкӏыныгъэхэри щӏаӏэри. Районым нэхъ къыхэжаныкӏыу щыт зи щхьэ хуэлэжьэж фермерхэм ящыщщ Али-Бэрдыкъуэ къуажэм и губгъуэм итхэу кӏэртӏофыр гъэ къэс фӏыуэ къызыдэхъу губгъуэрылажьэ Абытӏэ Щэмел, хадэцӏыкӏухэкӏым фӏыуэ пылъ Гуэгуш Казбек, Нарт фӏэщыгъэцӏэ зезыхьэ СПК-м и унафэщӏ Аслъэныкъуэ Дартанян сымэ. Мы зи цӏэ къисӏуахэм куэдкӏэ закъыкӏэригъэхукъым Куэшхьэблэ жылэм и хъызмэт зэхэлъэлъэжыр зыщтэжауэ зыгъэлажьэ Аргун Олеги. Къэкӏыгъэ гъэкӏынымкӏэ мыхэращ нэхъ пажэр, ауэ ӏэщхъуныгъэм фӏыуэ пылъ нэгъуэщӏ фермерхэри районым щыгъунэжщ. Агропромышленнэ комплексым зегъэужьын жыхуиӏэ программэм лэжьэн зэрыщӏидзэрэ куэд щӏащ. Абы ифӏри и ӏейри фермерхэм зэхагъэкӏащ. Къыхэгъэщыпхъэр ар щызу дэтхэнэми къызэригъэсэбэпыным зэрыхущӏэкъуращ. Хуабжьу ди гуапэщ мэкъумэшыщӏэхэм я гупэр щӏыгум зэрыхуагъэзэжар. Тхьэм жиӏэмэ, дяпэкӏи ефӏэкӏуэжурэ щытынщ. Дэри район унафэщӏхэр къэдгъэсэбэпкӏэрэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ ахэм дэӏэпыкъуэгъу дахуохъур, къыджиӏащ Хьэбэз районым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ, дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпсыр хъумэнымкӏэ, щӏыгу зэхущытыкӏэхэмкӏэ отделым и унафэщӏым. Пэжу, районым деж хозяйствэхэм техникэ и лъэныкъуэкӏэ гугъуехь мащӏэхэри щыщыӏэщ. Куэд щӏакъым губгъуэм зэрихьэри, наӏуэ хъуащ фермер хъызмэтхэм яӏэщӏэлъ тракторхэр, хьэлъэзешэ машинэхэр, абы пащӏэ лӏэужьыгъуэхэр зэрызэтрагъэпсыхьыжар, ахэм иракӏэну гъэсынхэкӏхэмкӏэ къызэрызэгъэпэщар. Ди жагъуэ зэрыхъущи, республикэм и хозяйствэхэм я нэхъыбэр зэхъуэкӏыныгъэ илъэсхэм пытӏысыкӏащ икӏи гъэ къэс нэхъри нэхъ техникэншэ мэхъу. Япэм хуэдэу иджы трактор, комбайн, мэкъумэш машинэхэр къаӏэрыхьэжкъым. Уеблэмэ, иныкъуэм а къахуэнэжа тӏэкӏури хуэм-хуэмурэ яӏэщӏэкӏуэдэжыр мыхъумэ. Техникэкӏэ ди хъызмэтхэр сыт щыгъуи гугъу ехьурэ къекӏуэкӏами, иджы ар нэхъ зэпӏэзэрыт хъужащ. Трактор уи мащӏэу губгъуэм уихьэ зэрымыхъунур фӏыуэ зыхэзыщӏа фермерхэм хэхъуэфӏ яӏэным пымылъу техникэр япэу зыӏэрагъэхьэр. Атӏэ нобэрей зэманым тегъэпсыхьа тракторхэмкӏэ махуэ бжыгъэкӏэ вэн-сэныр зэлъэщӏагъэхьэр. Япэрейхэмкӏэ зэман нэхъыбэ трагъэкӏуэдэну щытащ абы. Республикэм деж Акор фӏэщыгъэцӏэр иӏэу фермэ къызэрагъэпэщащи, аращ ди районым и фермерхэм техникэ къаӏэрызыгъэхьэр, зыдэлажьэхэр. Хуабжьу фӏыуэ ар ирагъэжьащ, зы ныкъусаныгъэри нэхъ мащӏэу щхьэщыха хъуащ, къыджаӏащ Хьэбэз районым мэкъумэш хъызмэтымкӏэ, дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпсыр хъумэнымкӏэ, щӏыгу зэхущытыкӏэхэмкӏэ отделым ӏутхэм. ӏэщхъуныгъэм дытепсэлъыхьмэ, лъэпкъ программэм и зы ӏыхьэу щыт ӏэщхъуныгъэм зегъэужьын жыхуиӏэр къагъэсэбэпкӏэрэ куэдым былым зыӏэрагъэхьащ. Мыбдежым зи гугъу сщӏыр хъызмэт закъуэхэракъым, атӏэ унагъуэ фермер цӏыкӏу къызэзыгъэпэщахэри республикэм деж щыгъунэжщ. Абы и фӏыгъэкӏэ гъэ къэс ӏэщым и бжыгъэр хагъахъуэр. Къуажэдэс куэдым былым къызэращэхур Росмэкъумэшбанкым ахъшэ щӏыхуэ къаритаращ. Цӏыхухэмкӏэ дэтхэнэ дэӏэпыкъуэгъури фӏыщ, ауэ мы банкым щӏыхуэ къазэрыритым, процент къехъур къазэрыритыжым къыхэкӏыу дэтхэнэри ядэлэжьэну хуейщ. Атӏэ наӏуэ зэрыхъуащи, иужьрей зэманым зи губгъуэ ӏуэхухэр нэхъыфӏу зэфӏэзыхыр, техникэкӏэ зэтегъэпсыхьауэ щытыр зэхъуэкӏыныгъэ илъэсхэм былым гъэхъуныр ӏэщӏыб зымыщӏа хозяйствэшхуэхэращ. ӏэщым упылъыныр, нэхъыщхьэу щытахэм я бжыгъэр хагъэхъуэныр къызэфӏэгъэкӏыныр ӏуэху псынщӏэкъым, арами, зэ лъэ быдэ теувэмэ, иужькӏэ зыри къехьэлъэкӏыжынукъым. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, жэмхэм къат шэр пхагъэкӏми, зыхуэныкъуэр зыӏэрагъэхьэнущ, цӏыхухэми улахуэу иратынущ. Росмэкъумэшбанкым ахъшэ щӏыхуэ къыӏахами, хуэмурэ зэтрагъэкӏыжынущ. Адэкӏэ, хъызмэт лажьэхэм щӏыгу зделэжьыхьынри хъупӏэхэри я куэдщи аращ губгъуэ лэжьыгъэхэм къыдэкӏуэу ӏэщхъуныгъэми зратыжмэ нэхъыфӏу къыщӏэтлъытэр. Былымым хуэмурэ зрагъэужьыжмэ, я ӏуэхухэри шэч хэмылъу ефӏэкӏуэжынущ, аращ езыхэри зыхущӏэкъур. Нэхъыщхьэр хозяйствэхэр хэмыкӏуэдэжыпэу, къуажэдэсхэм лэжьапӏэ гуэр хуагъэлъагъуэу, ахъшэ иратыфу щытмэ, зыгуэри къадэхъунущ. Нэхъыфӏ зэрыхъунум шэч къытетхьэкъым. Псоми фощӏэжыр, щӏыпӏэ жыжьэм кърашу ди республикэм жэм лъэпкъыфӏхэр къызэрашауэ щытар. Атӏэ ахэм щыщ зыӏэрызыгъэхьэн зыхузэфӏэкӏахэм яхыдобжэр Куэшхьэблэ щызэхэт Пӏатӏэ хъызмэтри. Мыдрей фермерхэм яӏэщӏэлъхэр тӏэкӏу нэхъ мащӏэми, ахэми ирагъэхъуну дыкъагъэгугъащ. Зыхузэфӏэкӏхэм я ӏэщхэр ветеринархэм я лэжьыгъэр зэлъэщӏагъэхьа нэужь, езыхэм я хъупӏэ къагъэбыдэлӏахэм дахуагъэхэщ. Дыгугъэнщ, бжьыхьэм щхьэ бжыгъэр ирагъэхъуауэ, фӏыуэ зрагъэужьауэ, лы зыкӏэрагъэлъхьауэ кърахухыжыну. Адэкӏэ, дыхуейт къэрал унафэщӏхэм мэкъумэш хъызмэтым гулъытэу хуащӏри нэхъри ирагъэхъуну, адэкӏэ пащэну, ди хозяйствэхэри нэхъыфӏу лажьэ хъужыну, къыджаӏащ Хьэбэз районым мэкъумэш управленэм щылажьэхэм. Дэтхэнэмкӏи гурыӏуэгъуэ зэрыхъуащи, къэралым и гупэр мэкъумэш хъызмэтым къыщыхуигъэза зэману нобэ йокӏуэкӏ. Федеральнэ бюджетым къыхэкӏыу мэкъумэшыщӏэхэм хуагъэкӏуэну мы гъэм ягъэнэӏуауэ щыта ахъшэм иджыри къыщӏагъужащ, фермерхэми щхьэхуэу гулъытэ хуащӏын я мураду щытщ. А псори хъызмэт унафэщӏхэм, фермерхэм зэрыхуэфащэу къагъэсэбэпамэ, фӏы дыдэт. Дыгугъэнщ, ди мэкъумэшыщӏэхэр нэжэгужэу бжьыхьэм техьэну, я гуэнхэр гъавэ бэвым къикъутэу тлъагъуну. Адыгэ джэгушхуэу дызыхэтым, ди щӏэблэщӏэр еу щоуэршэр. Хьэбэз, Хьэбэзу ди район гуапэ, Хьэбэз, зыми хуэдмыщӏ ди напэр, Гъэгъэщӏэращӏэ адыгэ лъапсэр, Гъэгъэщӏэращӏэ адыгэ лъахэр. Адыгагъэ ӏущыр фащопсэу, дыщэуагъэу хэхуэдын цӏыхугъэр, лӏыгъэм я дамыгъэу щӏалэ гуейхэр, уи шыхулъагъуэу мы дунейм утес. Лӏыгъэм я дамыгъэу щӏалэ гуейхэр, уи шыхулъагъуэу мы дунейм утес. Хьэбэз, Хьэбэзу ди район гуапэ, Хьэбэз, зыми хуэдмыщӏ ди напэр, Гъэгъэщӏэращӏэ адыгэ лъапсэр, Гъэгъэщӏэращӏэ адыгэ лъахэр. Хьэбэз, Хьэбэзу ди район гуапэ, Хьэбэз, зыми хуэдмыщӏ ди напэр, Гъэгъэщӏэращӏэ адыгэ лъапсэр, Гъэгъэщӏэращӏэ адыгэ лъахэр. Фэ федэӏуащ «Щӏыгумрэ мэкъумэшыщӏэхэмрэ» программэм. Псалъэ Черкесскщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр адэкӏэ пещэ. Щӏыдодзэ «Щӏыуэпсымрэ дэрэ» программэр. Щӏым и дахагъэр зэлъытар. Дунейр къезыгъэлынур дахагъэрщ, жыхуиӏэ псалъэр лӏэщӏыгъуэ блэкӏа лъандэрэ къытедгъэзэжурэ къыдогъэсэбэпыр икӏи абы и мыхьэнэр дызэрыхуейуэ доӏуатэр. А псалъэм къытекӏауэ щӏэупщӏэ хъунущ, дунейм и дахагъэр къезыгъэлынур хэту пӏэрэ-тӏэ жэуэ. Апхуэдэ упщӏэ ди щхьэм хуэдгъэувыжын хуейуэ къыдэзыгъэлъытэ, дыкъэзыухъуреихь дунейм и щытыкӏэм ухэзыгъаплъэу, гухэщӏу хэлъыр куэдщ. Абы и дахагъэр къэзыгъэщӏыж къэкӏыгъэ, псэущхьэхэм хэщӏыныгъэшхуэ ядогъэгъуэт, псымрэ мэзымрэ щысхьырабгъу имыӏэу дахущытщ, дызэрыбауэ хьэуам деж щыщӏэдзауэ уцӏэпӏа мэхъу псори. Цӏыхум и ӏэужь шынагъуэхэр нобэ къызэтегъэувыӏа мыхъумэ, пщэдей узэӏэбэкӏкӏэ улъэмыӏэсыжыну, зыкӏи пхузэмыгъэзэхуэжыну ди щӏым зэхъуэкӏыныгъэ бзаджэхэр екӏуэкӏынущ. Узытепсэухь щӏыгум ухуэсакъын зэрыхуейм теухуауэ сыту тхыгъэ гурыӏуэгъуафӏэ дыдэ къытхуигъэнат француз тхакӏуэ Антуан де Сент-Экзюпери. Нэху укъекӏрэ уи щхьэ зыхуей хуэбгъэзамэ, уи планетэри зыхуей хуэгъазэ, жызыӏэгъар аращ. Дунейм ущысхьын зэрыхуейр къызыхэщ адыгэ лъэпкъ ӏущыгъэу щыӏэри бжыгъэншэщ. Экологием пыщӏа ӏуэхугъуэхэм нэхъ къыхэбгъэщ хъунур псыр, мэзыр, экологием хуэгъэза щӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэ. Щӏыуэпсым теухуа ныкъусаныгъэхэр кӏэухыншэщ жыпӏэми щыуагъэншэщ. Щӏылъэм и теплъэри, дунейм и дахагъэри нэхъыбэу къэзыгъэщӏыр къэкӏыгъэхэращ. Абыхэм япыщӏэжащ псэущхьэхэр, ауэ я бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, псэущхьэхэр нэхъыбэщ. Къэкӏыгъэхэр 100 000 нэхърэ нэхъыбэ хъумэ, псэущхьэхэм я бжыгъэр къамыпщытэфауэ щытщ. Мелуан хъууи жаӏэ, мелуанрэ ныкъуэрэ е нэхъыбэжи хъууэ хуагъэфащэ. А псори дэ тлъагъуркъым. Куэдым я мыхьэнэри тщӏэркъым. Къэкӏыгъэхэр сыт щыгъуи ди нэгум щӏэтщи, ахэращ дунейм и дахагъэ нэхъыбэу зыхуэтхьыр. Дыкъэзыухъуреихь дунейр фӏыуэ тлъагъуи хуэдэщ, итӏани ди зэран абыхэм идогъэкӏ. Дызыхэпсэукӏ дунейр зы ӏыхьэ, уцӏэпӏа зэрыхъур цивилизацэм къыхэкӏауэ къэплъытэ хъунущ. Дунейм сыткӏи хуэгъэзауэ цӏыхур щыпсэуам, техникэ сыт и лъэныкъуэкӏэ зыщимыужьам, псыри хьэуари къабзэу щытащ. Цӏыхум иджы къегъэщӏ природэм имыцӏыху кӏэрыху-бжьэрыху куэд. Япэм дунейм псори зэхихьэжу щытащ, иджы цӏыхум зыгуэрхэр къегъэщӏ псэущхьэхэми ямышхыф, ямыгъэткӏуу щыт пкъыгъуэ куэд хэлъу. Иджыпсту дунейм упхыплъмэ, мэжэщӏалӏэри, псы зымыгъуэтри куэдщ, псы, хьэуа къабзэ здэщымыӏэж щӏыпӏэхэри къоунэху. Апхуэдэу къыщытщыщӏкӏэ, нэуфӏыцӏщхьэрыуэу адэкӏэ дыкӏуэ зэрымыхъунур къыдгурыӏуэн хуейщ. Псори къызэрыкӏа цӏыху акъылыр цӏыхум зихъумэжыным, дунейр хъумэжыным хуэгъэпсауэ щытын зэрыхуейр наӏуэ хъуащ. Иужьрей зэманым дунейр къабзэу къызэтегъэнэным теухуауэ дэнэ къэралми зэпсэлъэныгъэхэр, зэӏущӏэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏ, лэжьыгъэфӏ куэди абыхэм хэтхэм ялэжь. Ауэ дэ а ӏуэхум дызэрыхэзагъэр мащӏэщ, яхэтщӏыхьышхуэ щыӏэкъым жыхуэсӏэщ мыбдежым. Атӏэ, Совет къэралыгъуэ лъэлъэжам экологие и лъэныкъуэкӏэ щӏы ин дапщэ къытхуигъэнар? Арами, абы и нэхъыбэр е хагъэкӏуэдэжащ, е зэхэлъэлъэжыным нэсыпащ. Апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэм ауэми арэзы утехъуэ хъунукъым. Дыкъэзыухъуреихь дунеймкӏэ дгъэзэжыныр фӏэщ щӏыгъуейщ. Атӏэ, дунейр хъума хъун папщӏэ дэӏэпыкъуэгъу хъуфыныр хэт е сыт? Япэрауэ, щхьэ закъуэ дэнэ къэна, къэрал закъуэкӏэ а ӏуэхум узэрыпэмылъэщыфынур псомкӏи гурыӏуэгъуэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мы дунейр псори зыщ, къэрал гъунапкъэкӏэ зэпыча щхьэкӏэ. Абы къыхэкӏыу, дэтхэнэри дызэдэӏэпыкъуу мы ӏуэхум дыпэрыувэн хуейщ. Дэ ди республикэр къатщтэу щытмэ, хъугъуэфӏыгъуэу диӏэр ди дуней дахэрщ. Зэмыхъуэкӏауэ къэнаращ уасэ зиӏэр, абы и уасэр кӏуэ пэтми хохъуэ. Дэ нэхъ мащӏэу зэхъуэкӏахэм зэкӏэ дыщыщщ, ди щӏыуэпсырщ дэ ди мылъку нэхъыщхьэр. Ди щӏыпӏэм, дауи, щыӏэщ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм узыщримыхьэлӏэ псэущхьи къэкӏыгъи. Ахэр нэхъыбэу щыхъума здэхъур бгылъэ щӏыпӏэхэрщ. Ди дамыгъэу жыпӏэ хъунщ къурш бжэнхэр, ар нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыпсэукъым, Кавказым къинэмыщӏауэ. Зыгуэрым и щхьэ къэкӏщ, модэ Памир къыщыхъуа, щыпсэу яккӏэ зэджэ псэущхьэхэр къашэри ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщӏаутӏыпщхьащ. Абы иджы ди къурш бжэным и хъупӏэр еубыд, ар трегъэкӏуэт, уеблэмэ якым пыщӏа узыфэ гуэрхэри къурш бжэным хыхьэнкӏэ шынагъуэщ. Зэман жыжьэм умыӏэбэжми, мы иужьрей илъэсипщӏ-пщыкӏутхум къриубыдэу мэзым щӏэс псэущхьэхэм я бжыгъэр мащӏэ зэрыхъуар наӏуэщ. Сыту жыпӏэмэ, ди жыгхэм бзууэ пысхэри, къуажэ гъунэм къыӏухьэ бажэхэри псоми я бжыгъэм хэщӏащ. Нобэ ахэр мэзым ухыхьэмэщ нэхъыбэу щыплъагъунур. Иджы псэущхьэхэр хуабжьу кърахуэкӏ хъуащ ӏэщэ куэдым зэрахьэри. Бдзэжьейм сыт хуэдэу хагъэщӏрэ? Электролов жыхуаӏэр куэд хъуащи, псым тотӏысхьэри электрокъарукӏэ йоуэри абы нэхъ гугъу демыхьу ахэр къаубыд. Ди псэукӏэр нэхъ гугъу зэрыхъурэ псори ежауэ дыкъэзыухъуреихь дунейр яфыщӏыным пылъщ. Япэм зебгъэзыхыу псым ухэфэ хъууэ щытащ. Иджы щӏыуэпсым кӏэлъыплъ щӏэныгъэлӏхэм къызэрагъэлъагъуэмкӏэ, узэфэ хъуну псыежэх щыӏэжкъым. Уеблэмэ, къуажэхэм псынэ къратӏыкӏыу къыдрашей псыри фӏей хъуауэ хъыбар ягъэӏу. Дыкъэзыухъуреихь дунейм нэхъыбэ къеӏытхыурэ докӏуэ. Нэхъыбэ къеӏытхыху, нэхъ пыщӏаи дохъу. Абы къэгъазэ иӏэжуи къыщӏэкӏынкъым. Ауэ къеӏыхыкӏэ зэхуэмыдэхэри щыӏэщ, къызэӏипхым зыгуэр зэрептыжынури къыбгурыӏуэн хуейщ. Мы дэ дызыхэт щӏыуэпс ӏуэхухэм дяпэ ит къэралхэр ӏууащ, натӏэкӏэ еуэри къигъэлъеижауэ я дунейри дахэ, зэӏузэпэщ ящӏыжыным пылъхэщ. Нэгъуэщӏ къэралхэм зэрыпсэунури, зэрылэжьэнури ящӏэу щекӏуэкӏкӏэ, дэри апхуэдэм дыхуэкӏуэу къыщӏэкӏынщ. Щӏыуэпсыр дывгъэхъумэ. Урысей Федерацэм и Конституцэм зэрыщыжыӏащи, дэтхэнэ зыми хуитыныгъэ иӏэщ щытыкӏэфӏ дахэм ит дыкъэзыухъуреихь дунейм щыпсэунымкӏэ, абы къыхэкӏыу дэтхэнэми къыхуоув дызэрыгушхуэ щӏыуэпс беягъхэм хуэсакъыну. Экономикэм, производствэм заужьыхункӏэ дыкъэзыухъуреихь дунейми зэхъуэкӏыныгъэ зэхуэмыдэхэр егъуэт. И нэхъыбэми а зэхъуэкӏыныгъэхэр фӏы и лъэныкъуэкъым зыхуэкӏуэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏыуэпсри узыгъэгузавэ хъуащ. Хуабжьу узыгъэпӏейтей щытыкӏэм итщ хьэткъур тедзыпӏэхэр, жьы тшэр, дызэфэ псыр, ди щӏыуэпсыр, псори къабзагъэм хуэгъэзауэ гурыщхъуэ уэзымыгъэщӏ хъуащ, пэжыр жыпӏэнумэ. Апхуэдизу хэплъэгъуэ дыдэу пӏэрэ атӏэ ахэм епха ӏуэхухэр? Арауэ щытмэ, сыт и мыхьэнэр, сыт хуэдэ сэбэп къихьыр федеральнэ хабзэр и тегъэщӏапӏэу республикэм 2002 гъэм къыщащта Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏыуэпсыр хъумэным теухуамрэ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и экологие шынагъуэншагъэм теухуамрэ? Иужьрейуэ жыхуэтӏар хуэлэжьэн хуейщ 2070 гъэм къыщыщӏэдзауэ илъэс къакӏуэ пщӏондэ икӏи Къэрэшей-Шэрджэсым финансхэмкӏэ и министерствэм къалэн щащӏащ зи гугъу тщӏы республикэ программэм ахъшэ ӏыхьэ сыт щыгъуи къыхухагъэкӏын хуейуэ. Абыхэми, ди республикэм и экологие щытыкӏэми, нэхъыбэу куэншыб идзыпӏэхэм, хьэткъурт зэхуэхьэсыпӏэхэм дыщагъэгъуазэмэ тфӏэигъуэу захуэдгъэзащ республикэм щылажьэ Росприроднадзорым ӏутхэм. Мыхэм я къулыкъу ӏэнатӏэкӏи, я щӏэныгъэкӏи, сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏэ бгъэдыхьи, щӏыуэпсым, экологием и щытыкӏэм зэпэшэчауэ, щӏэныгъэ лъабжьэ яӏэу тепсэлъыхьыфынущ икӏи нэхъыщхьэу я лэжьыгъэ зыхуэунэтӏам хуэгъэзауэ ӏэщӏагъэлӏхэм мыращ къыджиӏар. Щӏыуэпсыр, абы хыхьэ псыр, хьэуар, щӏыгур, щӏыщӏагъ хъугъуэфӏыгъуэхэр, уеблэмэ щэкӏуэнри хабзэм тету, экологие и лъэныкъуэкӏэ шынагъуэншэу зэтегъэпсыхьыным, зэпӏэзэрытыныгъэр щыгъэтыным хуэунэтӏащ ди къулыкъум и лэжьыгъэр, жаӏэкӏэрэ ахэм я псалъэр ирашэжьащ. Къапщтэмэ, едгъэкӏуэкӏ лэжьыгъэр ӏыхьитӏу гуэшащ. Япэрейуэ, къызыдогъэпэщ федеральнэ экологие нэӏэр. Етӏуанэу мардэхэр догъэув. Атӏэ, хьэуами, псыми, ди хэгъуэгум ит предприятиехэм хаутӏыпщхьэ пкъыгъуэ зэхуэмыдэхэм къэухь гуэр иӏэщ. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, заводым хьэуам хиутӏыпщхьэ гъуэзым мардэ худогъэув, псым хагъэлъэдэж къагъэсэбэпа псыхэри апхуэдэ къабзэщ. Ахэр щӏыдогъэбыдэж дэфтэркӏэ. Росприроднадзорым и къудамэхэр плӏы мэхъури, щхьэж езым къегъэбыдэлӏа ӏыхьэм кӏэлъоплъ, дгъэува мардэхэр, къалэнхэр зэрагъэзащӏэр я нэӏэ трагъэт. Атӏэ хэт щӏыуэпсым зэран хуэхъур? Пэжыр жытӏэнумэ, мыхэр нэхъ зыгъэпӏейтейр, зэран нэхъыбэ щӏыуэпсым езыхыр коммунальнэ хъызмэтхэращ, водоканалхэращ, теплосеть, теплоэнергие къулыкъухэращ. Котельнэ куэд мэлажьэ щӏыуэпс гъуэзкӏэ, ахэм зэранышхуэ къахькъым. Къыхэгъэщыпхъэщи, коммунальнэ хъызмэт къулыкъухэм ялэжьым и къэухьыр мащӏэкъым, абы елъытащ зэрану къахьри, ящӏэр, зыхуэлажьэр нэхъыбэхун зэраныгъэри хохъуэр. Росприроднадзорыр зыгъэгузавэхэм ящыщщ хьэткъур тедзыпӏэхэр, куэншыб зэхуэхьэсыпӏэхэр зэрыдимащӏэр. Республикэм промышленнэ кӏэрыхубжьэрыхухэм я зэхуэхьэсыпӏэ полигон иӏэххэкъым. Апхуэдэхэр предприятиехэм езыхэм я ӏэхэлъахэхэм щызэхуахьэсри, иужькӏэ здашапхъэм яшэжыр. Япэ нагъыщэ зиӏэ, химическэ шынагъуэ зыпыщӏа промышленнэ кӏэрыхубжьэрыхущ люминесцентнэ уэздыгъэхэр. Ахэр зэхуэзыхьэсу Невинномысск полигоным зышэ предприятие республикэм щыдиӏэщи, ди щӏыпӏэм къыщранэкъым апхуэдэхэр. Адэкӏэ дыӏэбэмэ, зыгъэгузавэхэр хьэуар, экологиер зыуцӏэпӏ бытовой жыхуаӏэ хьэткъуртхэращ. Къапщтэмэ, ди хэгъуэгум щыпсэухэм псори зэхэту зы илъэсым хьэткъурт тонн 100 000 къагъэщӏ. Мис ахэм зделэжьын зэхуэхьэсыпӏэ диӏэкъым, цӏыхухэми къуажэм е къалэм хэжауэ гъунапкъэ гуэр къызэрагъуэту абдеж щракӏутри къожьэж. Ар ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ мыхъумыщӏэщ. Нэхъ дыкъытеувыӏэнщ Хьэбэз районым ущыкӏуэкӏэ иӏэ полигоным. Мыр машинэ зекӏуапӏэ гъуэгум къэсыпащ жыпӏэ хъунущ. И хъуреягъыр фӏейм зэщӏисеящ, бамэ гурымыхьыр абы и ӏэхэлъахэм дапщэщи щхьэщытщ. Къинэмыщӏауэ, полигоным пэмыжыжьэ дыдэу псэу къуажэхэр пэлъэщкъым хьэткъурту я пщӏантӏэхэм, хадэхэм жьыбгъэм дихьэм. Шэч хэлъкъым полигоным хьэткъуртыр тез зэрыхъуам, щытыкӏэр игъэпсынщӏэнут мыдрей полигоныр зэнагъэсамэ, итӏанэ ӏуэхур зэблэха хъут, къуажэ гъунэгъуу псэухэри тыншыжынут. Полигоным хьэткъуртыр тез хъуами, хьэкъыпӏэкӏэ ар зэрылэжьэн хуей пӏалъэр иухын хуейщ, щытеплъхьэ телъагъхэри мардэхэмкӏэ ягъэнэӏуапхъэщ. Арами, зым пшэж щымыхъум техуэу адрейри зэӏухыпхъэщ, ауэ жьыбгъэм зэрызэбгрихыр нэгъуэщӏ ӏуэхущ. Языныкъуэхэм къазэрыщыхъум хуэдэу, хьэткъурт зэхуэхьэсыпӏэр щхьэтелъу щытыфынукъым. Зэрыщытыпхъэр аращи, метрищ и лъагагъыу сеткэкӏэ къэухъуреихьауэ зэтегъэпсыхьыпхъэщ. Пэжу, япэм сеткэр такъырыщэти, хьэткъуртыр жьыбгъэм кърихт, иужькӏэ цӏыкӏу едгъэщӏыжащ. Дэ ди еплъыкӏэмкӏэ, полигоныр лъагапӏэм, жьыбгъэм и зекӏуапӏэм зэрытетри хуабжьу зэранышхуэ мэхъу. Ари а ӏэхэлъахэм щыхъэм зыкӏи щхьэпэкъым. Хьэтхъурт зэхуэхьэсыпӏэм махуэ къэс щыплъагъунущ цӏыхухэр, техникэхэр, къыджаӏащ Росприроднадзорым щылажьэхэм. Щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ, хьэткъурт сым къыпех уо пкъыгъуэ лӏэужьыгъуэ пщыкӏузым щӏигъу. Ар шынагъуэшхуэщ, ауэ полигон ди республикэм итхэм ар я мащӏэкъым. Нэхъыбэу мыхэм я зэран зэрыкӏ хьэткъурт зэхэфыхьым къыщӏэж фӏейр зыхыхьэ щӏыгуращ. Ауэ, жагъуэ зэрыхъущи, къуажэхэм, жылэхэм Росприроднадзорым и ӏэщӏагъэлӏхэр щыкӏуэкӏэ хьэбыршыбырыр дамышын щхьэкӏэ зыгъэсхэм яхуозэр. Ягъэсым къыпих уэур, псым хэлъадэ фӏейр, ар псори дэращ, ди узыншагъэращ зэран зыхуэхъужыр. ӏэщӏагъэлӏхэм уэсыр зэрытекӏыу ирагъажьэри, щӏымахуэр къэблэгъэжыху районхэм къабзагъэр щызэтеӏыгъэным пылъщ. Республикэм деж дыкъэзыухъуреихь щӏыпӏэр гъэкъэбзэным хуэгъэзауэ ӏуэхугъуэ мащӏэкъым зэфӏэтхыр. Арами, ноби фолъагъу ди уэрамхэм щыхъэхэр. Къапщтэмэ, къуажэ, район ӏэтащхьэ гуэрхэми дотхьэкъуэр, тезыр ятыдолъхьэр. Абдеж щыпсэухэм тыншу зэрыгурамыгъаӏуэр, ар езыхэми тезыр зэтрамылъхьэжын папщӏэ. Иныкъуэ цӏыхухэм уепсалъэкӏэ мащӏэщ сэбэпу къихьыр, нэхъ мыхьэнэ щиӏэр тезыр ятеплъхьа нэужьщ. Зэхэщӏыкӏ нэс худиӏэкъым щӏыуэпсым, дызыщыпсэум и къабзагъым. Къуажэхэм тӏэкӏу-тӏэкӏуу щикъухьащ хьэткъуртхэр, ӏэрыщӏ куэншыб идзыпӏэхэр къагъэщӏ дэнэ дежи. Мыхъуж хъуми, зы щӏыпӏэм щызэхуахьэсу ӏуашыжми хъунут, къыджаӏащ Росприроднадзорым ӏутхэм. Къызэрыкӏуэ цӏыху цӏыкӏуу дызэресар аращи, зыгуэр къыхэузыкӏами, къыдэмызэгъами, псори щӏыуэпсым тыдолъхьэ. Утепсэлъыхьу щытмэ, мыбдежым къыхэгъэщыпхъэщ обсерваторие диӏэр. Мы обсерваториер блыщӏ гъэхэм щыщӏэдзауэ мэлажьэ. Апхуэдизу зэран къихьтэмэ, иджырэ къэс экологие зэхъуэкӏыныгъэшхуэхэр къэхъунут, дэри мащӏэт фӏыуэ абы хэтхынур. Химическэ пкъыгъуэхэр къыщӏэзыгъэкӏ заводыр зэранышхуэ къэзыхьу щытащ. Менделеев и таблицэм къыщыгъэлъэгъуа химическэ пкъыгъуэ псори хэлъу жыпӏэ хъунут абы хьэуам хиутӏыпщхьэу щыта гъуэзым. Иджы заводыр лэжьэжкъым, хьэуари нэхъ къабзэщ. Ди насыпышхуэщ бгылъэ псы къабзэр къызэрытӏэрыхьэр. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэщ къыднэсыхункӏэ абы зэрызихъуэжыр, водоканалхэм псыр тэрэзу зэрамыгъэкъабзэр. Дызыщыпсэур жэнэт щӏыналъэщ, ари зэлъытыныгъэм и къэпщытэныгъэщ. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, промышленнэ хэгъуэгухэм, заводхэр, предприятиехэр зи куэдым щӏыуэпскӏэ мыкъулейхэм яйм еплъытмэ. Экологие къабзагъэм теухуа программэу ди республикэм къыщащтам мыхьэнэуэ иӏэр къагуроӏуэ къулыкъущӏэхэми, ауэ щызу лажьэу къытщыхъукъым. Ар зэфӏэха хъуатэмэ къызэщӏиубыдэнут полигону республикэм щаӏэнури икӏи ар щӏыуэпсым, экологием я щытыкӏэр ефӏэкӏуэным щхьэпэнут. Район къэскӏэ езым къегъэбыдэлӏа хьэткъурт идзыпӏэ иӏэ хъунут. А псоми дэӏэпыкъуэгъу хъунут бгылъэ хьэуа къабзэр, къуршыпс хьэлэмэтхэр, мэзхэр, къуршхэр, къыджаӏащ Росприроднадзорым щылажьэхэм. Фэ федэӏуащ Щӏыуэпсымрэ дэрэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.